hano uyu munyezaburi aravuga muri zaburi 78 duri ku murongo wa mbere. Zaburi 78 umurongo wa mbere: bwoko bwanje nimutegere ugutwi kwigisha kwanje, mubangire amatwi amajambo yo mu kanwa kanje. Umurongo wa kabiri: ndaterarura akanwa kanje nce imigani, ndavuga amajambo apinze ya kera, ibyo twumvise tukamenya, ibyo basokuruza batubariye, tuzobihisha abuzukuruza babo, tuzobwira abigiye kizoza ishimwe ry'uhoraho n'inkomezi ziwe n'ibikorwa bitangaje akoze. Umurongo wa 5: kuko yashimangiye igishinga nahe mu bayakobo, yashize hicagezwe mu Bisirayeli ico yageze basokuruza sogokuruza ngo baze babibarire abana babo. Umurongo wa 6: kugira ngo abigihe kizoza bazabimenye, nibo bana bazovuka ngo nabo baze bahaguruke bibarire abana babo, kugira ngo bizigire Imana kandi ntibibagire ibyo Imana yakoze, ariko ngo bitondere ibyagezwe byayo. Gushika hano iri jambo turahaguruka kugira ngo dusenge. Data uri mu ijuru, tuje kuri wewe mwuno mwanya twese hamwe imbere y'inyunga zawe, turagusabye o mwami uduhe ubuntu kugira ngo tugumye ibyo twumvise. O Mana, ntitubigumya gusa ku bwacu gusa, ariko nk'uko wabitegetse ubwoko bwawe, abana bawe abo watoranije ngo bavuge amajambo yose n'ibikorwa byose ku bari bari kure, ku bana babo n'abuzukuruza. O Mana, utange ubuntu kugira ngo dutware iri jambo twumva, dushobore kukubaha, tuguhimbaze ku bw'ibyo, duhimbaze izina ryawe. O mwami, turagushimira yuko ukivuga kandi yuko udusubira kuvuga. O mwami, utugirire ubuntu kugira ngo twiteguriye kubyakira, tukubahe, tuguhimbaze. O mwami wanje, mukiza wanje, ndagusabye mwami ngo uhezagire abo bose bishize baritse imitwaro, uhezagire na mushiki wacu yasabye bice mu mutwaro, umukomeze, umuhe inkomeze kugira ngo izina ryawe rihimbazwe rishimagizwe. Uduhezagire kuno mugoroba. O Mana, duhe ijambo ryawe, uhezagire mwene data, umuhe ubuntu bwawe. O mwami, utange ijambo ryawe, utuvugishe, ureke tukubahe kandi tuguhimbaze mwami, tukubashe. O Mana mwijuru, amajambo ndayabura, amajambo turayabura mwami. Urazi mwami wanje, mukiza wanje, urazi ko tumeze imbere yawe, urazi ko tuza imbere yawe. O Mana y'ijuru, urazi imitwaro, urazi ibyifuzo byacu, urazi kudashobora kwacu, kandi turagushimira mwami kuko hariho inkomezi muri wewe mwami. Ndagusabye Yesu Kristo, hishura ubushobozi bwawe n'ubwiza bwawe n'ubwiza bw'izina ryawe. Amen, amen. Turicara. Hahimbajwe kandi hashimirwe umwami kubwo amahirwe dufise yo kuba hano mu buryo bushasha kugira ngo dusenge kandi duhe icubahiro n'amashimwe umwami. Rimwe rimwe kumbure twibajije niba ibintu bisanzwe nk'uko biba bimeze neza, bifise ikibanza cabyo. Nubwo biri uko, Imana iri mu bintu byose bisanzwe byoroshe, byoroheje. Uko tuba abasanzwe boroheje, niko Imana ishikira ibyo igomba muri twebwe kandi biciye kuri twebwe. Ibintu byose bigoye bikagozwa, biba ari igitsitaza imbere y'Imana, bigoreshejwe. Iyo turavye abahanuzi
bose bari bagoye buke buke kandi byose byanditse muri Bibiliya. Mbega ari kangahe twakoze kubivuga? Benedct Branham yarabivuze, iyo abantu bandika Bibiliya bose bari gukuramwo ibintu byose biraba umuntu kuri abo banditse ku bwabo, bandika ubwabo canke kubo bandikako. Ariko nubwo biri uko, ibyo byose biri mu ijambo ry'Imana. Twaririmbye mu ndirimbo ngo hariho ubushobozi mu maraso y'umwami. Nategereje kwiyumvira kuvayo ku bwoko bw'Abisirayeli. Amaraso y'umwagazi yaramenetse kandi ubwoko burasohoka. Cari icibutso gihoraho ico Imana yari ishizeho ku bwabo. Ku bwabo cari igikorwa casubira inyuma muri kahise. Ntibari bakirindiriye ko ibyo bisubira kubaho, kandi byari bimaze gukoreka ku bwabo kandi muri bo. Amaraso yari yamenetse, guhongera ibyaha byari byasoje, ugusohoka byari bibaye. Cyari igikorwa c'Imana kitari icyo gusubiramo gukorwa ubudahumeka, ariko Imana yari gikoze rimwe kandi burundu. Nako bimeze misezerano rishasha. Nibyo shaka kuvuga, ahubwo birengereje, kuko amaraso y'umwagazi w'Imana yaramenetse kandi isezerano rihoraho ryarashizweho. Biciye kuri Golgota, abana bose b'Imana barashobora kugenda bidegembya. Ni igikorwa carangiye Imana yakoze. Naje nkamwe ata jambo ridasanzwe, ntasomye ikintu na kimwe. Nico gituma ndabasabye, umuntu afise ikibazo ico kuba kimeze cose, kumbure umuntu akabaza ikibazo hanyuma agafasha abandi ko batahura ikintu neza. Ikintu nibyo sinzi inyishu itumbereye ku kibazo cabajijwe, ariko ndazi ko bihuye n'Abikorino ba mbere 15:5-6. Paulo avuga ko umwami yiyereka mu Benedicte 15, hanyuma mu byakozwe n'intumwa rimwe havuga yuko abantu 120 aribo bari bakoraniye mu cumba hejuru. Uko biri kose, abo 500 bari mu bashikaniye ubuzima bwabo umwami. Ukuba Imana yatanguranye intango n'120, ivyo nta kubikekeranyako, ariko ivyo ntivyahagarikiye ngaho. Honyine umunsi wa mbere wa Pentecote, umunsi wa mbere wo gusukwa kwamwe mu yera, abantu 3000 bongewe kw'ishengero. Hanyuma agasubira akavugwa ibindi 5000 byakozwe. Kandi ubukozi bw'umwami bwabaye ubwose. Igihe mwe mu yera yasokwa, abantu barakoraniye hamwe barakungera, hanyuma urubuto rubibwe mu mitima yabo rurakura mu mitima yabo. Mu mwanya runaka byasa nuko bose basa n'abahebye umwami, bose bahebye umwami bose. Mbere we yarabaza n'abigishwa biwe, nawe akababaza ngo mweho ntimugomba kwigira nkuko biri muri Yohana 6:37. Ivyo byari bisa n'ibibabaje cyane, ariko abantu mu buryo canke ubundi ntibashobora gutondeka ibintu ubwabo. Kandi intumwa z'abanzireza mu byakozwe n'intumwa, igihe baza ku mwami bakamubaza
ati mbega ni muri kino gihe aho uzogarukana ubwami bw'abisirayeli ibyakozwe n'umwa rimwe gatatu kandi ari n'andi bavuze ngo twari twizeye ko ari we azocungura isirayeli Luka 24:21 habayeho habayeho ukwibaza ibintu by'ukuri bigiye kuba ariko munyuma igihe Golgota yashika ukuzuka na Pentekote aho rero byose byatanguye kugenda inzira yabyo ndizera kandi nshaka kubivugana ukwizera ibyo bintu ngende bigiye kubaho ubu ibyo bintu nyene bigiye gusura kubaho kuko amwe no gusuka kwamwe mu yera ibyo nizera n'umutima wanje wose kandi nibyo tuzokuramwo no mu butumwa muri Tabernacle buzoza hariho imvura zibiri hariho imvura ya mbere iherekeza ukubiba hariho n'imvura ya nyuma igwa imbere y'uko aba gusarura igwa imbere y'uko bimbura kandi imvura n'izuba byose birakenewe kugira ngo bitume urubuto rukomera kugira ngo rube urweze neza kandi bumwe mu butumwa bwa muri Tabernacle aravuga muri Tabernacle akavuga ijambo kurindi aravuga ngo mwebwe abavuga imvura ya nyuma nimuzi ibyo muvuga imvura ya nyuma ntiragwa imvura ya nyuma izogwa neza neza imbere y'uko aba gusarura nico gituma tuyirindiriye shaka kuvuga yuko igihe kirakora kidukorera nimba no bivuga nk'uko ibyo bishobora gusa nk'iby'umuntu buntu ariko turi ku ruhande rw'Imana sindabyizera gusa ahubwo ndabizi sindabyemezwa gusa ariko ni igikorwa c'Imana cashizweho rimwe nagenda bivuga Imana yakoze kandi yasohoje ibintu byinshi tudashobora guca ku ruhande même pas si c'était frère Schmidt sindabizi nimba ari mwene data Schmidt canke ari undi mwene data yambajije ikibazo mw'iminsi heruka ku rugendo ruruka rwo muri Korea sinzi nimba yo bari yari wewe c'était en tout cas quelqu'un uko biri kose yari umuntu nategereje kwisubiramwo ndavuga ngo nta muntu umwe narindi i Taiwan nta n'umwe nzi mu Buyapani nta n'umwe nzi mu Bushinwa hanyuma bukwi na bukwi imiryango iruguruka inzira yari iciwe Imana yuguruye imiryango mu kanya runaka aho tutari tubyiteze byagenze gute mbega iyo myaka yose irenganye ijambo ry'umwami ryajanywe nk'uko yari yabivuze kandi twagabuye ibifungurwa dufashijwe nawe ukuba tutabanje ikenyanga byabaye amahirwe ntitwashatse gutakaza akayabagu kutuma akayabagu k'abandi gatakara ko ari we wese ntitwabikoze nk'uko ku bifungwa bya hano ku isi ntubanza kubijyaya ukabihekenyanga ngo hanyuma ngo ushyire ku meza ngo utumira abantu bashonje ngo bijya ibyo kurya si ibyo guharira ko si ibintu byo gusobanura ni ibyo kuribwa ni ibyo kurebwa kugira ngo turonke inkomezi hanyuma uko dushobore gushika ku mero y'umuntu akuze muri Yesu Kristo aho ndiyumvira yuko ni igikorwa kigaragara twagiye ku ruhande duca ku ruhande rw'ibintu byose by'ibisobanuro kandi tuzobikora gushaka ku iherezo kandi Imana nta nyishu n'imwe izoba idufitiye ibyo bivuze kenshi ibyo dukeneye inyishu y'Imana itigeze ivugwa mu majambo ariko iba ibifatika imbere y'amaso yacu nko gusohozwa kw'amajambo bisigurwa
mu bikorwa no mu bihari by'ukuri, kandi uko niko tuzobona iherezo ry'ibintu byose. Igihe twari muri Isirayeli twabyumvise kenshi, na hano naho mu binyamakuru yari isabukuru ya 1995 narabivuze hano, guhera ku munsi w'isabukuru yabo baririmbye indirimbo ngo ubwiza haleluya, bakaririmba ngo ukugoroka kwiwe n'ukuri kwiwe biratuzigama, bayiririmba mu mudiho umwe. Ayo majambo natwe tuyaririmba uko nyene, turirimba ukuri kwiwe ngo niko kutubanziriza. Ariko igihe kiragiye, igihe kiriko kiragenda, ariko nubwo biri uko dushobora kuguma dutekanye mu Mana. Gushika hano buri gihe ikintu gitegerezwa gushika irabitumenyesha mu buryo bu canke ubundi. Yarongoye intambuko zacu n'imitima y'abandi ku buryo bw'uko ukugomba kwiwe kwarakoretse. Kubera iki rero tutogira uko kumwizigira gushika kuherezo mu guca mu kibuga uyu bose? Nashimiye Imana mu mutima kubwo ubufasha bwayo, kubwo ubwizigirwa bwayo. Si bigaragara ko turi hano, mbega si bigaragara yuko turi hano Imana yatwitwararitse ikatugenera byose. Kuri jewe si ibintu byikora gusa biri nk'uko gusa, ariko kuri jewe nikimenyamenya yuko Imana iri kumwe natwe. Ntitwigeze dukenera n'umunsi n'umwe gusabiriza amafaranga umuntu. Imana yaritwararitse n'ibyo nabyo mu buryo bwose bushoboka. Ahamye hari, urashobora kwibuka amezi aho ibintu byose byagenda nabi, ariko nubwo biri uko nari ntekanye mu mutima, nari ntekanye, sinari mpagaritse umutima. Nari mbizi yuko Imana izokwitwararika igikorwa cyayo, izokwitwararika igikorwa cyayo. Ibyo nari ndabyemejwe kandi nzoguma ndabyemejwe gushika kuherezo. Amen. Sindabizi niba nishuye ikibazo, ariko ko biri kose amaraso abera bari abizera by'ukuri. Inyuma yo kuzuka nta mutizera n'umwe yigeze abona umwami. Nta gishinga naye na kimwe kigaragaza yuko umutizera yoba yarabonye umwami inyuma yo kuzuka kwiwe. Ni gusa abantu bazanywe ubuzima bushasha biciye mu bushobozi bwe bwo kuzuka nibo bashobora kumubona. Yatanze isezerano ngo hasigaye igihe gito isi ntizosubira kumbona, ariko mwebwe ngo muzo mbona. Yohana 14:19 ngo ni mwebwe muzombona. Ni abana b'Imana, ni abizera by'ukuri bazomubona, bazogira umwimenyerezo mu bushobozi bwo kuzuka kwewe. Ariko ku ruhande rwacu abari mu cyumba cy'ijuru hariya muri Isirayeli, murabizi yuko abantu amajana batashobora kwinjira mu icyo cyumba, kandi akumva gatonyi cyane. Twagiyeyo rimwe hari ibibanza by'abantu bake gusa. Abo bantu bari ngaho, kandi ni hamwe nabo, nibo Imana yagiranye nabo intango. Nk'uko twabivuze, abandi nabo baje kwiyongerako. Twasomye ibyo muri bumwe mu butumwa buheruka muri Petero, kuvuga ubwa kabiri biciye kuzuka kwa Yesu Kristo mu bapfuye. Petero wa mbere 1:3. Mbega twabisomye muri Petero
L'avons-nous lu ici ce soir? mbega twabisomye umugoroba umwe hano. Reka rero tubifate rimwe burundu mu kwizera biciye ku maraso yamenyewe ikigongwe ugucungurwa ibintu byose byategetswe gukosorwa byakosowe cyangwa bisubizwa neza biciye mu maraso, ubushobozi bw'amaraso yamenetse ku musaraba. Umwana w'Imana yarishe ikigozi cuzuye kubwo abana bose n'abakobwa bose b'Imana. Amen. Ntiyatanze amafaranga y'ubwa mbere gusa, ariko yatanze byose. Iyo turabye cyane twiyumvira ku Banyefeso 1:13 nibaza ko ari aho, tukiyumvira no muri Efeso 4 nkemu avuga nk'ingwati, ni ingwati kubwo ugucungurwa k'umubiri. Umubiri wacu uracarindiriye ubwo gucungurwa, uracarindiriye uko guhindurwa, kwambara uwundi mubiri ukaba wo kuzuka. Ariko siko bimeze amwe n'amaraso. Amaraso ntibari ingwati yo gucungura ubugingo bwawe n'ubwanje. Amaraso cyari ikiguzi cuzuye, cyari ikiguzi gikwiye cuzuye cyo gucungurwa kwawe no gucungurwa kwanje. Ico ni gikorwa c'Imana, nibifatika bihari vy'Imana. Uko nyene ndi ibifatika bihari vy'Imana byo turindiriye ugucungurwa kw'imibiri yacu. Umubiri nturaronka ugucungurwa kwawo mu buryo bwuzuye, ariko nkemu twahawe n'Umwami ni ingwati, kugira ngo tuvuge ni byabaye birashigwamwo, ni amafaranga y'ubwa mbere nk'ikigaragazwa byemezo yuko umutima, ubugingo burimwo mubiri ari ubwamaze gucungurwa n'ayo maraso y'umagazi w'intama. Hanyuma uwo mwemo aza ku bantu bafise umugabane mu kuzuka nako k'umubiri. Nico gituma ni vyangombwa cyane yuko duhabwa byo kuri ingwati za mwemu kubwo ugucungurwa kw'imibiri yacu. Ni ivyangombwa rwose kugira ngo tube abizera tugira ubugingo budashira. Bikwiye gusa ko wakira amaraso y'umwagazi yamenetse mu kwizera Umwami Yesu Kristo. Umuntu nk'uyo azokwimirwa ku iherezo kandi azinjira mu bugingo budashira ubwo uwo muntu yamaze kuronka. Ariko iyo tuvuga izamurwa, ibintu bisa n'ibitandukanye. Aho rero ijambo ry'Imana riravuga mu Baroma 8, ijambo riravuga mu Baroma nkemu nk'umushuzo dufise muri Roma 8:23. Mwemu akaba ari umushuzo kuko mwemu yaje kuri Kristo umwana w'Imana igihe yaramaze kubatizwa. Uko niko na Petero yavuze mu Byakozwe n'umwaka 2:8, aravuga ngo nimureke ubatizwe bizina rya Yesu Kristo kugira ngo mubarirwe ibyaha byanyu, muzohabwa impano ariyo ya mpwemu yera. Amen. Ubwa mbere umwana w'Imana nk'umushozo, hanyuma abana bose b'abahungu n'abakobwa b'Imana nabo nk'umushozo. Nimba tutari mu mushozo, ntidukwiye kubihagarika k'umutima. Turashobora gukorera Umwami mu bwizigwa bwose, hanyuma inyuma yo kuganza kw'imyaka 1000 tuzokwemerwa twinjire mu bwiza atamihangayiko, atamibabaro, kubwo gucungwa byasoje ku musaraba i Golgotha. Ariko niba Imana yatugeneye kugira umugabane mu mukuko
mu bana b'imfura dutegereza guhabwa mwemu. amen. ntegereza kubisoma nshaka gusoma muri zaburi 78, ariko uko tweze ngaho turi mu baroma 8, abaroma 8:23. Mais non seulement kandi elle, si ico gusa, la création, selon le verset si ico gusa, mais nous aussi, byaremwe umurongo wabanje, ariko natwe abafise umushuzo wa mwemu, nous soupirons aussi natwe nyene tunira mu mitima yacu twiteze gucika la manifestation abana b'Imana, c'est-à-dire bisigurwa ngo niko gucungurwa kw'imibiri yacu. Nous pouvons lire un certain nombre. turashobora gusoma imirongo myinshi ya Bibiliya ivuga ikagaragaza iby'Imana. Et puis il faudrait encore hanyuma birakwiye ko havugwa yuko umushuzo abambere bazogira ibyo bibiri. Ku rundi ruhande urubuto rw'ijambo, kuko bimaziki imvura nyinshi niba ata rubuto rubibwe mwivu? hava mwiki? Ivu yari yumaganye ubwa mbere iratoha, nta kirenzaho, nta gisumbaho, kandi ibyo nta kimwe bimara. Urubuto rutegereza kuba rwarabibwe. Imvura nyinshi ishoboka nta kintu na kimwe imara niba urubuto rutatewe. Nico gituma turashimira bidasanzwe Imana yuko yazanye ico gihagararo ciza c'Imana biciye mu bukozi bw'ubuhanuzi. Akabwirwa ishengero mugeni nyakuri, abana b'Imana bafata nk'akama umwami n'ijambo ryiwe n'umugisha, akababwira ibyo bakeneye kumenya. naho tugaruka kuri ka gace k'ubwa mbere ku ntango y'ikoraniro, haba impari ku mbuto. Oya, ntihaba impari ku mbuto. Urubuto rurabibwa, ariko tutegereza kugaba umwami nk'uko umwami avuga muri imwe mu migani yo muri Matayo. Imbuto nyinshi yaguye mu mahwa, yaguye ku rutare, zindi zigwa hakurya y'ibarabara canke mu nzira. naho dutegereza kugaba kugira ngo urubuto rubibwe rushobore gushikira mu mutima, muri wo hatarimwo ibisaka by'amahwa, ariko hakaba hateguwe neza. Kubera ko imbega Yeremiya avuga ibyo, akavuga ngo mutegure isi shasha, ngo ntimubibe mu mahwa. Yeremiya 4:3. byari bikwiye yuko habaho impinduka, akaba ugutegura isi. Aho rero gusa niho ushobora kubiba. dushobora kuvuga ko umugwi wa nyuma, ikanguru rya nyuma ni ikanguru ryo mu buryo bw'impwemu. L'accent est mis sur l'esprit et personne ne peut le renier. Kandi hashimikwa ko cyane mwemu, nta muntu n'umwe ashobora kubihakana. Ariko igihe ijambo ryazanwa, byaciye byigaragaza, bisa yuko imvura nyinshi ishobora no kuzana inkukura, ariko hanyuma abantu iyo bamwe banyagirwa, iyo bomye igihe izuba ryatse, ugasanga nta kintu na kimwe gisigaye, kuko atari ubuto rwari rurimo. narabyanditse muri amwe mu makete azunguruka, nk'akarorero hariya mu gice cy'uburengerazuba cyo muri Amerika, ahantu haba abizera benshi baba bari hano ku isi. Hariya birashobora ko bavuga ubutumwa amasaha 24
nka 80 kuri 80 na jewe ubwanje navuze ubutumwa hariya ariko nategereje gutonda umurongo ko hari abantu benshi bavuga ubutumwa batangura mu bucagucagu ntibaheza imbere yuko ijoro rihera bavuga ubutumwa ijoro ryose rimwe bakavuga ahantu heshe mwiyo parike imwe. Umuntu avuga cyane afite ijwi riri hejuru cyane afise amahirwe yo kugira abantu benshi bamwumva, ariko ibyo nashaka kuvuga ni uko aho nyene aho ubukozi bwa mwene data Branham aho bwambitswe igitsibo aho bwageze mu bushorishori mu bwabwo naho nyene on fait l'expérience de l'action de l'expérience aho bagize umwimenyerezo uburyo bwa mwemo aho niho nyene biyugaye imbere y'ijambo ryakwiragijwe. Muzobona yuko nta muntu n'umwe bigira ico bimarira kuba yaranyagiwe cyane n'imvura. Kwerezo nta muntu umwe bizofasha kiretse urubuto rw'Imana rwari rutewe mu mutima wiwe mu bugingo bwiwe. Amen. Nimba ariko bimeze aho rero bizofasha bose. Murabizi mwese abarimyi, umuntu atabiba ntasarura. Umuntu umwe arabiba umunsi aratera umunsi umwe kugira ngo azosarure. Ubwo ariko ijambo ry'Imana ryabibwe muri kino gihe kandi azoba umusaruro. Amen. Ibyo bibiri byose rero birakenewe. Ijambo nk'urubuto atamvura atamvura ntiruzomera mwivu ryumye. Ijambo atamvura ntirizomera ngo rikure. Ntaco byoba bimaze kwicara aha kanaka kugira ngo duce urubanza ngo tuvuge ngo abantu bose babaye mu mubatizo w'ubushobozi bwa mwemo ngo bazoguma ataco bafise niba muri bo badafise ijambo ry'Imana. Abo bantu bose navyo nivy'ukuri kandi ivyo bifatira ku bantu bose nabo baronse urubuto nimba rutabombejwe n'imvura. Aho rero urwo rubuto ntiruzokura ngo rusohoke, ntiruzosohoke na gatonya, ntibishoboka. Izo mbuto ntizimera. Ese nk'ari byiza kugira igihagararo ceza tukaronka urubuto hanyuma tugahabwa n'imvura y'Imana. L'esprit qui produit la semence de la parole dans notre vie. Azana urubuto rw'ijambo mu buzima bwacu. Ce que Dieu aho rero a voulu. Niho gusa tuzomenya ibyo Imana yashatse gukora kandi izobikora. Je lui fais confiance. Ndayigira icizere. Il le fera. Izobikora. Ici nous avons lu hano twasomye muri Zaburi 78 Zaburi 78 umurongo wa mbere. Bwoko bwanje nimutegere mutegere ugotwe ukwigisha kwanje. Nyine ijambo ukwigisha kwanje twasomye mu butumwa mure bisigura ukubiba imvura, ni kuvuga inyigisho, imvura y'inyigisho mu gihe c'inyigisho, hanyuma aca haza imvura rero ya nyuma mu gihe cyo gusarura. Kandi muri Zaburi rero agace ka kabiri ko 78 haravuga ngo mubangire amatwi amajambo yo mu kanwa kanje. Ibi ni ibintu byiza cyane. Bwoko bwanje, ico ni ikintu kidasanzwe. Bwoko bwanje ngo nimutegere ugutwi ukwigisha kwanje. Amen. Dushobora kuja mu manuzi Mika tukaja no muri Yesaya ari aranditse ngo ijambo ry'Umwami rizosohoka i Yerusalemu, inyigisho ive ku musozi Siyoni. Yesaya 2
kane turashobora mu baheburayo tugasoma ngo twegereye umusozi Siyoni, twegereye igisagara c'Imana nzima, ikoraniro ry'abana b'imfura. Abaheburayo 12, 22 na 23. Imana byose yabitunganije mu buryo bwiza cyane ngo ubwoko bwanje, Zaburi 78 umurongo wa mbere, ubwoko bwanje nimutegere ugutwi kugisha kwanje, muvangire amatwi amajambo yo mu kanwa kanje. Umurongo wa kabiri, ndateranura akanwa kanje nce imigani, ndavuga amajambo apinze ya kera. Ibyo twumvise tukamenya, ibyo basogokuruza batubariye, ntituzobisha abuzukuruza babo. Tuzobwira abigiye kizoza ishimwe ry'Uhoraho n'inkomezi ziwe n'ibikorwa bitangaje yakoze. Amen. Sishaka gusoma igisomwa cyose irindi rimwe. Imana yiremeye icibutso hano ku isi, yakidusigiye. Ico Imana yakoze caranditswe guhera ku ntango, kandi twarabisigiwe, twabihawe urunganwe ku rundi runganwe. Amen. Twarabyumvise mu buryo bwumvikana muri Isirayeli ingene abana binjizwamwo bagasoma bakumva iby'Imana yakoreye kera, basokuruza basoma ibyo Imana yakoze. Rimwe rimwe bisa nuko bo bakugwa ko cyane gusumba twebwe, nubwo icitwikirizo kiri ku maso yabo mfatiye kuri twebwe abashobora kwitegereza mu maso, bategereje kura mu maso uhuguye tukaraba ubwiza bw'Imana muri Kristo. Hano aravugwa muri Zaburi 78 umurongo wa 4 ngo tuzobisha abuzukuruza babo, tuzobwira abigihe kizoza ishimwe ry'Uhoraho n'inkomezi ziwe n'ibikorwa bitangaje byiwe. Bindi ku mutima, ndizera yuko namwe ariko bimeze. Bindi ku mutima kugira umwimenyerezo mu gikorwa c'Imana, ico Imana yeshuramo, ico abantu badahazwa gusa no kuba bumva iyo ari ivugwa, ahubwo umwami wacu nk'uwazutse. Ibyo bishobora kuva gukoreka hose. Imana nishaka gusa kutumirisha amajambo, ishaka ko tugira umwimenyerezo mu byo yasezeranije mu ijambo ryayo. Amen. Ishaka kuduha umugabane mu byo yateguye. Ndiyumvira yuko turashobora kuvuga ngo yaduteguriye ibintu byinshi, kandi dushobora kuza kuri we dufise ukwizera kuzuye. Afise umwuzuro, afise ibirengeye ibyo dushobora gusaba ku bwacu no ku bwa bose, kandi mu mwuzuro wiwe dushobora kuronka ubuntu ku bundi buntu. Kandi uyu munsi tubikoze mu cizere, mu by'ukuri mu cizere, tukavuga tuti mwami, turakoranye hano nk'ubwoko bwawe, dukoraniye mu izina ryawe, twabangiriye ugutwi amajambo yawe no kwigisha kwawe nk'uko wabisabye, wadusabye mu ijambo ryawe. Turakwizera tutiziganije. Murabona hano dufise imitwaro dusengera imyinshi, ibintu byinshi dutegerezwa, dushobora kuzana imbere y'Imana. Ndiyumvira ko tufite uburenganzira, suguhazwa gusa no kubona ingene umugwanizi akora ibintu, ahubwo dufite uburenganzira bwo kwizera yuko Imana yaheraheje ibikorwa by'umugwanizi, yuko umwami yaduhaye ububasha
toute la puissance de ku l'ennemi. bushobozi bwose bw'umwansi amen. Cette autorité ubwo bubasha buzogaragara que nous nous présentons igihe devant lui tuzoza imbere y'Imana duhuje umutima n'inama dufise icizere mu Mana yacu dufitaniye icizere hagati muri twebwe amen. c'est là aho Dieu devra répondre. niho Imana izotegerezwa Nous ne kwishura. pouvons plus continuer. Ntidushobora kubandanya nk'uko, Non pas que nous voulions obliger Dieu. si uko dushaka gutegeka Imana, si uko dushaka gushirisha ukugomba kwacu. Ivyo byose birakatuba kure. Dushaka ikintu kimwe, Nous voulons honorer Dieu. turashaka kuba Imana mu kwizera, Le prendre au mot. tuyifatire Prendre à ku ses ijambo, paroles. tuyifatire ku majambo yayo, Faire ce qu'il veut. tuyireke ikore ibyo ishaka. Que nous avons le droit. Ariko ndimvira ko dufise uburenganzira kandi ari byo dushinzwe Dieu l'a dit. ngo twizere kuko ivyanditswe bivuga. Celui qui lit les évangiles, Umuntu asoma amavanjiri certains versets, adusoma muri imwe mu mirongo, dans un verset, mu murongo umwe il dira les deux choses. adusoma mu bintu bibiri. Seigneur prêchait l'évangile, Umwami yavuga ubutumwa bwiza, guérissait les malades agakiza abagwaye, et chassait les démons. akirukana abadayimoni. Où a-t-il tenu une réunion Niyo yakoze igikorwa ntiyirukana amadayimoni, ntakiza abagwayi, sans faire des miracles? ntakore ibitangaza. Dites-moi un seul endroit. Nimumbwire ikibanza kimwe, Citez-moi un lieu nimumbwire ahantu hamwe, mbwira inzu où le Seigneur aho est umwami venu yoba yaraje et où il n'a rien fait. ntagire ikintu na kimwe akora. Ce serait nouveau pour moi. Ivyo wari bishasha kuri jewe, Je ne l'ai pas encore trouvé dans la Bible. sindabibona n'ubu Partout où il est muri Bibiliya. Ahantu hose yagenda, Partout où il est venu, ahantu hose yaza, les choses étaient différentes. ibintu byaba bitandukanye. Qu'il ait calmé la tempête, nourri les affamés, Yahumurisha igihuhusi, akagaburira abashonje, agafata imitsima akayigabura, akabohora abafashwe n'amadayimoni, agakiza abagwayi, agakiza abanyabyaha, ntacyo bitwaye. toujours. Ariko misi yose hari ikintu yakora. Et nous devons nous préparer Dutegerezwa kwitegura à ce que la suite du Yuko ministère du Seigneur, ibikurikira mu bukozi bw'umwami l'Église, biciye ku ishengero bishobore kuba. et que nous avons une pleine Hanyuma responsabilité. tukagiramwo Nous avons ibyo reçu dukoramwo, une pleine twaronse responsabilité ibikorwa devant Dieu bikomeye pour imbere y'Imana son ministère. kugira ngo tubandanye ubukozi bwiwe. Nta kundi kuntu byogenda. Ntidushobora kwishira ku ruhande, kwikuramwo tuje ku ruhande ngo Imana izokora byose. Ego Imana izokora byose, ariko izokoresha ubwoko bwayo ku bw'ibyo. Il a toujours envoyé ses serviteurs. Yamye irungika abakozi bayo, irabakoresha, yamye ikoresha ubwoko bwayo kugira ngo ikore kugomba kwayo hano ku isi. Je pense. Ndiyumvira yuko Nous avons pleinement le droit de croire dufise uburenganzira bwuzuye bwo kwizera des promesses bifatiye ku masezerano y'ijambo ry'Imana yuko Imana izosubizaho ibintu byose, donnera la pluie ko izotanga au temps imvura convenable mu gihe gikwiriye ku mbuto. et que Dieu puisse accorder Imana ishobora gutanga ubuntu bwayo qu'il n'y ait vraiment kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe kindi gisigara ku isi y'umutima coshobora kumera, coshobora kuzibira urubuto mu gukura kwagwo, ariko dushobore kuba dufise imitima itunganye imbere y'Imana kugira ngo twakire urubuto rutunganye rw'ijambo ryayo, hanyuma urubuto manifesté par grâce. ivyamwe bitunganye bishobore kugaragara ku bw'ubuntu. Haleluya. Beaucoup peuvent prier, Benshi bashobora gusenga, tout le monde peut prier. abantu bose bashobora gusenga. Et à la maison, nous pouvons prier aussi longtemps que nous voulons. Rero muhira dushobora gusenga umwanya muremure uko tubishaka, ariko hano Justement lui apporter turashaka kumuzanira gusa ce que il met sur notre cœur. ibyo ashize ku mutima yacu. Nous sommes ici entre nous. Turi hano hagati Nous n'avons pas yacu, besoin de donner une forme quelconque. ntidukeneye guha ishusho ikintu runaka, ariko gusa tubwire umwami Nous le ferions nk'uko comme nous le ferions s'il nk'uko se tenait devant. twabikora iyo bahagaze imbere yacu. Mbe twogira iki? Comment lui dirons-nous les choses Mbega twamubwira ibintu gute? en toute simplicité? Mu buryo busanzwe bwose. Nous approcherons et dirons Twokwegera tukamubwira ati mwami wizigirwa, ikintu kimeze uko, mbega wamfasha? Mbese uko bimeze? nous ne prierons pas aussi formellement. Ntitwosenga mu buryo bw'imigenzo iyo ari imbere yacu Nous le faisons parfois. nk'uko rimwe rimwe tubikora.
Oui, prierons-nous ainsi pour les autres? mbega twosenga ku bandi nk'uko? Plus besoin. Nous n'avons pas affaire à des hommes. ntidufise ibyo dukorana n'abantu, ariko nibyo dukorana n'umwami. Tuvugana nawe, atubwira biciye mu butumwa, natwe mu masengesho tukamubwira. Mbega ntidushaka gutangura kubwira Imana yacu nk'uko tubwira umugenzi, tukamubwira ibintu byose mu buryo busanzwe. Mwami, ibintu nuko nzanye umubabaro wanje, nibyo ndagusaba, ndabikuzaniye, ndakugiriye icizere, uzofasha. Kandi tubivuga twizere ko azofasha kandi azokwishura. Izina ryiwe nirihimbazwe. Amen. Turahaguruka kugira ngo dusenge. Data uri mu ijuru, ndagushimira n'umutima wose kubwo iyi saha, kubwo ijambo ryawe, kubwo imvugo yawe, kubwo igikorwa cyawe, kubwo ubushobozi bwo kwizera. Mwami, twese hamwe turagusenga, wumve gusenga kwacu. Kuri abo bose bafise imitwaro, Mwami wizigirwa, ukore uyu munsi biciye ku ishengero ryawe ibyo wari gukora yaba wari hano ku isi. Ca hagati muri twebwe, tuvugishe, kora hagati muri twebwe. Udufate kubw'icoro cyawe, kubwo ubwiza bwawe. Dusenge bene data bo mu Burayi bwo mu burasirazuba, dusenge muri data Rose mu buryo budasanzwe, mu gihe ari mu biruhuko, mu gihe ari kuruhuka. Mwami, ubuvugishe mu buryo bw'inkomezi mw'iyi minsi, umuhe ubushobozi buva mu ijuru. Niko natwe twisabira. Mwami wizigirwa, Mana yizigirwa, nta kindi dusabye kidasanzwe. Dusabye gusa ko isezerano ryawe risohoza muri twebwe, ijambo ryawe ryemezwe. Ndagushimira mu buryo budasanzwe kuno mugoroba, kubwo ibidasubirizwa bitigarura ko bice ku maraso yawe, ugucungura ikiguzi cuzuye c'ubugingo bwacu cararishwe. Nushimwe nk'uko atagukekeranya yuko amaraso yawe yatemvye, twaracunguwe byuzuye. Amen. Nk'uko atagukekeranya yuko wakubiswe ukajanjagurwa, twarakize mu buryo bwuzuye. Haleluya. Mwami, ubu rero turagusabye ingwati ya mwemu, kubwo gucurwa kw'imibiri yacu, kubwo uguhindurwa kwa kino kibiri cano kw'isi. Mwami wizigirwa, turagusabye kubwo ugushaka kw'ikimenyetso biciye kuri mwemu yera. Turagushimira yuko biduha twese, ubiduhe, uduhe kwizera, uduhe kuba twugurutse imbere yawe, dufise icizere ko uzobikora. Niho uri, watuvugishije, ubu natwe twakuvugishije. Ugusengwa n'ubwiza n'icubahiro ubihabwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen.